Nasarakan ti bangkay ti tao at tumtumpaw iti irigasyon ijay Bugi Cagayan. Kabayatan na pagsagsaganaan ti Coast Guard District Northeastern Luzon ti posible at debris ti rescheduled a launch ti People's Republic of China iti Long March 7A rocket. Detalye iti pagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Timulong anang ispal ti Coast Guard District Northeastern Luzon babaan iti Coast Guard Substation da iti Bugoy Cagayan iti panang recover ti bangkay anay padamag at tumtumpaw iti kanal ti irigasyon iti abay ti Conmar Fish Pond iti barangay San Isidro. Idi na recover ti bangkay, positibo ang nabigbigdag iti kabagyan na ken dagos anay yawat iti PNP Soco para iti umno a panaka-eksamen ken investigasyon. Kabayatan na, dagos pa'y arinispondian ti Coast Guard Cagayan ti nai-report at tumtumpaw a dolphin carcass iti shoreline sa Jay Barangay Bago, Abulog, Cagayan. Agrokod iti agrupo 195 cm ken agdagsan iti 65 kilos tinasao a dolphin. Naiturong ti dolphin iti Abulog Fisheries Research and Training Center para iti umno a disposisyon ken handling babaan iti koordinasyon kadagiti masatnan nga otoridad. Binilan pa iti Coast Guard District Northeastern Luzon ti amin a Coast Guard Station ken Substation amang ipatungpal da iti precautionary measures, may nagiti rescheduled a launch ti People's Republic of China iti Long March 7A rocket, manipod iti Wenchang Space Launch Site sa Jay Hainan, China, itanga aldaw. Dagiti na-identify a drop zones ket drop zone 1, a group 62 nautical mile manipod iti isla ti Dalupiri, Calayan, Cagayan, ken drop zone 2 agarup 71 nautical mile manipod Santa Ana, Cagayan. Mangipaulog dagiti units iti pakdaar iti navigation, mangiwaras iti impormasyon kadagiti mangalap ken komunidad iti igid ti baybay, ken mangipatumpal kadagiti temporaryo a restrictions iti uneg ti bukod da nga areas of responsibility. Impasigurado mat ti Coast Guard ti agtultuloy a panagregget datap no makaipaay iti dagos a panagresponde iti daddumapay nga insidente. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.